Selam usta. Hoş geldin abi. Hoş bulduk. Sen? Hoş ya. Razî bo.